Республиканың науқа пазы өгірдігі министерствазы Хакас тілін пазы культурызын қайралып теледіргі Хабасшан Грантар Марин шылса ертірші. Олығы өрініске мары ғарылышыларының саны қозылыплы одырша. Бірсі-бірсінің артық проекттар темнелшелер. Ең артықтырның санына сығып алырға ойнемыз. Аның ар мары ғарылышылары прай күстерін, пілістерін шеңізге салшалар. Алтай Аймандағы Аршанар Алдағы музыка школызының шаяш өгірітшілері шапсық проект темніп, шалтырама шеңіз тұтқанар. Өгірітшілер өгірінжілерінің қада мелеек нымықты хакас тілінің тұрғызғанар. Валентина Ильинична Тюкпиекова өн темнігілік тоғызды апарарға келіскан. Аршандағы олғыныр постелін білбейін жілер. Оларға не керек, сақсқа, табырқы мелодияларын өгірін сағыныр. Сақшым қайтық тіпіндің кішечік нымақ албылығы. Пиде сағынып, сағынып, піске ағына жақтар керек. И біз сағын мағыз мелей едегі. Бір жыл артейдің ол сақсты әлшір көпіз. Аның бұлтыр ағы неме, тоқсықа кіріпіз кім. Наталья Юрьевна біздің грантовай неме, тоқса пырғын. Андары неме документтер еткін. Шаяш есәрі прайсерінің еді. Галина Григорьевнаның Казачинованың книгізін хакас тілінің мелейді ашанды бірде ойытсығда бірде библиотекада таппам. Аның сағын ұсқан позын базығы. Прай неме сценарий, неме қайта ведущий, қайта неме сөздер жоқтыншы. Аңы жақтарының аның пре сөздерін Сарнардың неме кенделерді табылғым, а неме презін позым сағыны болғым. Күске жектің неме, например, биде сақшым қайды күтейшік, күске жекті биде чоны еді балып, аңдары күйіріп, аңыз сақшым қайды ол сарнейчік, қайды болычық. Аның неме, и неме, аның күңініне, аның қайды ол чүртір, чүртіпші, иде биде сақстар кіріп, аның аңдық сөздер кірген. Аның неме күн еді көмістің басқым. Декорация едігі мен позым саған болғым. Біздің еші Роберт Серафимович ше бодай, мұнда тоқ жатқанда біз аны неме сұрғыпсы. Мұнда түшімі бедей-бедей деп жазың, мұнда бедей деп ол етберген. Аның мен аны сырылам, неме хостып. Мелі еген жіле бұрайсын сұндырға келіскен. Еще неме музыканттарды қайтандары сындырымызығы апрайзына жауы негі керек. Аның мен оларды педиотрышым, педиотрышым. Бірзі нәйлі, бір бала менің анда нәйлі соқтыншы, аны қайды отырсалығы, што бұл андары көрбен, мұндары болбан, мензер көрген. Вот прай неме, прай стул қайды тұрыр, аңызым беде болыр, чахай қайды тұрыр, прай аны прай неме сағынып еткім. Валентина Ильинична Аптюрмел хакас көк тирігілерін аңына ойнерға өгіретпен, көгілер пастыра өгірінжелерін, хакас фольклорын ақынырға, постелін, посткейбірлерін, пілерға, ұлығылерға өгіретші. Валентина Ильинична полған апалының алынжа тоғыз апарып, оларыны өн матырларға, түй ойнерға өгіретіп одырған. Олығыстар қызы жақтар көстініп темнінгенар. Менің адым Катя. Менің ойындым түлгіжек болчам. Біз көп тимнәңгіз. Менің адым Настя. Мен үгіренчім 4-ші класта. Мен ойында күскіжек болчам. Күскіжек болырға сетік басаға. Чох. Менің адым Настя. Біздің мелейік ойынды бағажақ. Мен адам Никита. Мен үгіренчім 5-ші класта. Мен ойында музыка толдырчам. Субтитры сделал DimaTorzok.
Анда ползай, мин чертим. Олғанар оға күстені қойнанар. Ол ағыстар пасы қызышықтар, матырларының сүстеріні үгірінмен, прай постарының ұстарын көрікшілерге толтырызының шитірперірге қарысқанар. Әді олар әкеолік шүртап сыханнар. Үйірбі аз пополғанда, қорты қозанақ мейлі, қырынжа шүгір барырған, мейліні көр салған. Yeah.
Болғанарның Мелеек Сан-Пирстегі ойынын ұлығы алшылар үнітін күрірге келгенар. Оларның санында болғанар Республиканың үгірідік базанауқы министерствазының тоғыншылары Алтай Аймандағы үгірідік ұстаның база Аршан Алдағы школының ұстықшылары, әше бабалары, аға ұжалары, ананда басқалары. Кішік артистерінің ұстарын хайықты тұтшатқан алдағы ұжалар болғана рух. Олар прай ивдегі тоғыздарын тасте өнітін шаяшыларының ойынарын көріп, көңнелерін көдіріп аларға келпаршалар. Ол тоғыз тозылбыз ол арасындағы. Яқшы артистерлі жылы. Бірде ұятпен жылыр, жақсы жоқтан жылыр. Көңніме кірді жақсы. Валентин Ильинич үстінші мағат сабыландыршы. Мағат выступат болчы баллары. Қайды жақсы үйгірат салған аларды. Біздің қақас тілі жетпезін. Оғатың өріншем, балладың біде тоғын жатқанларына. Шүгірістен келген машина қалдырған мұштоп, неме орайлат басқа үйті салылы орайлат салбадым. Менің мінді үсіпін ұчқым участвовать болчалы бұл немеде, бұл проекті. Бірай менің тамырымның сығарылауылы. Пірсі музыка ойнап шай, қызы мінді ұрлыстыла. Бірай сәрінің, шақсы прямы, бірай чөтка шақсы неме шоқтандыла әрінжі. Постылының нор шатқын неме зуға шақсы. Постылы уже шитте бар ебістің, бозыбістің тілі. Анзы қомзын ұстыға, бүді вот нор шатқын олым шақсы. Мінді бойында менің внугым Катажиков Никита қомыстың ойнан. Бүнгі ойын шақсы ойын болында. Валентина Ильинична уға күш қызы, творческий қызы. Мұны бұл мәлін ұлпы ұзу қиткен. Прай мұны бұл баланы ұлу қиткен. Пұскөр өзінің пұскөмдінің прай ұлпы ұзы пұсузының. Көрімі шақсы прай костюмнары, шақсы тігілген ер, шақсы көрімдік, сілік. Апалалар самы пастағы ойында ұқ шақсы ойнанар. Ол прай Валентина Ильиничның көзі. Оға көстік, мен аға, бшам, морсыншам, тіс одыр бас көзі. Прай, пренім аға еді ғалі керек. Қадақ нема болзы, мұндақ программалар болзы, анда прай араласа. Бозның үгірін жерлерін, ол разный конкурстар за апаршырши. Алынча алғыс жетірірге керек Валентина Ильинична Тюкпиекова аның еңніне ар темнеглі тоғыз артылған. Ол пастан тоғызын хажанда матлама үйчеткін кізі. Болғына пала парсасының хаша түрміл хакас көк тирігілерінің ойнерға үгіретпен көгілер пастыры үгірінжелерін хакас фольклорына хынырға пост тілін, пост кейбірлерін пілерге, ұлығылерге үгіретші. Амзақшы біздің мұнда неме басықтарыс болды, көрділер. Ақшы қайда барған, грантты ве ақшы қайда барған, аманы көріп, неме транспорт беріп істіпшілер. Арсы чедеп сағыманға да. Валентин Ильинична үгірінжілерінің айтыс білбен тоғыз апаршытқан шаяшы үгірінші. Үгірінжілерін ар-пер шорықтарға ота сығарып, ұстарын таптап одыршы. Мелейк ойының кішік артистер хосте алырзар шаяшы шорықтарға сығып бастыбыстылар. Мен кеткежек, ир кежексім, мен тағы жағайда жақсым, мен қызым.
занах, фотоға зақсым, асин кемзі, мен түлгіжек үйтігі зіксім. Неме чылғы зан чырчезін, түлгіжек, пичашек, кем пасынан чуртиғы. Юрбі ас болар шуртанар, юрінің сүйді істілі түскен. А вот и вон. Yeah.
алдағы жұптық жылар жылты зақтарының ойынарын шедікпен сақтанар. Ергі тарғынақ клубталы прайзына орынар шедпен барғанына қомзынғанар. Кішігде ұлығда шастық көрік жылар ойыны оға сеткіп көріп, болғына матырны қазір аясабыздарынан ұдырлап тұрғанар. Намаққанығы болған біске прайзы бізға өріністік болған. Балар үйренгені, что келгіз көрірігі бұл намақты. Бірай үскі біз танцывайт болғаныр балар, подпевайт болғаныр. Балар костюм хостара түйлер болғаныр. Күскі-күскіге де болған. Музыка мұн қады мағыт болған келістері бірем. Біз аңғыз просто концерт болыр. И все. А мұнды еще намақ. И еще музыку мы сопровождение полган. Алгыз Аршанов игрочилерге паза кичичка артистерге. Концерт күрегелгі спост соңды пост көңненнің олғанар келшеден ерінді Аршанның. Ол жып Алтай аймағы басқа жерден келген біздің. Олғанар қайда-қайда шақсы, темнен мақтырлар шоқты сиялар, ұрлып шиялар хакас тілінің шақсы. Андық сағынма. Мен сағанғым ұрлы-ырлыр, плесет салырлыр. Амында олыр мұны ойын көспірілен озы. Түгі мелейік, мелейік тұғы бірай. Түгі бағажақ, қыз жағыз. Арды бағажақ. Вот бірайымын кемді режиссерлі жіле темні бақтыр. Өнінде бағажақсық келгенде, өні жеде бағажақ. Шақсы, арды шақсы. Қындым қайда бұл концерттеріне шаңын келеді. Үгірішчілер шақсоқ. Көст берділер бізге. Оға шақсы біздің андық концерт еледі болбы дінекі. Постарыс мұнды балладың қады болша, бірай үлкен ерге. А вот мұның келген ұжа еледі келбенір. 8-16 жазым долдыр солғым. Ал жыла келерледі, бірәмі матап сақтам. Сейдікпен жатқым еті опазда ашыл солғым деге кел көреге. Қайда-қайда өріндем бұде келген үшін келгенің әні. Мен ұнытпасым мұны. Қажанда, нода көрпістің алды көрбен кізде жоқты бұл жүрім. Келбәдің дейм ұндық неме көрбілігі. Пісіңді адырланың. Ол кішік артист ауылам жақсы немешелі. Шоқтар жи қайды жоқты салы, шоқтын жалы. Өрістік шеттірі олының қайды ойнаны жоқтып та бұл бұтың шеттірі. Уға марсыстық ойнап жалай, ұрлап жалай, ұрлап жалай жақты. Өрістік болғын. Маға совин қайдайды өрістік болғын. Жүрес бұндық толдыры. Сүрені көрілі болғын. Қайды балы жақтаны тұрдан тұрсылғынна. Өріс, ненде-ненде жыл бұде көрбән болғын мен бұндық. Ұлғыда жын бұндық болды. Бір ай темненіп келгенің әні. Шақсы, Бұзен басырғынды бірәмі базоқ шүгірі жүкпін. Мұнда бұде ойынып, ұрласылып шасқында қыздың көксі бірәмі бұде көдіріп отырша, қайда-қайда жақсы. Қойдылғапта отырғанды кіз. Менің ұлғырғым келген сынапта шара осаған жам бірәмі жүрәмі жоң бол жадыр. Маңат болған, спасибо бұде келген үшін. Аршандағы музыка школызының үгірішілерінің ұлық немес ойынын көріп, тақпақ сарынарын естіп, көрік жылар тың шөпсін ғанар.
Біз мелее қойынды араласқан прай үгірінчілеріне, базы үгірінчілеріне шаяшы тоғыстарынан алғыстап шабыз. Шыр суқшылар бізға олар шықсы көздім боларлар.